Non abang ke nelitum ta pu pada neng ke chevang bor-i bor-alo, nelitum ta chevanglo ke non abang ke dak hospital alongsi nelitum ta non abang ke chevandetlo. Lasi hospital chevandetlo non. Hadak nelitum chingba sap pisap ran ta nangchelangdun he non. Nangchelangbomlo. Sitame la non nelitum abang ta la hadak pen ta alu ta dodang koklo ko. Lasi sodak pen ingsai ponchet nangji ma pu alo la inut aphan abang. Ta la-an le pu un-e sita he. Nangli sopo aphan ma lo ketheng ke? Neli sopo aphan ketheng-i abang ke lake hala pine, Robon Tokbi lo. Okay. Ke chobibom ta latum si chobibom. Ke nelitum aphan nangthanpon pame nangpare pame si nelitum dak hau von pu ma nanglon tolo. Ke non abang ke nangthengpi re nangchokpi re. So, ajoine si nelitum ta non chevang thulo. Ke nelitum ta chedamlo. Nelitum matha bai lapulo he. Mane neli so-an ke kecharli aphan si nangbidunlo mati. Nelitum ke thekthe ajoine. Neli so-an justice neli so-an pathekpo. Pu ajoine lo he alangtum abang nangpathekpipo. Private school nangpadunpipo pulo, nelitum nanglon plotlo. Pusi nelitum ke laso so, pini aning matha ateng, mane nelitum matha ateng pulote. Sodak pensi nang ingsai pipo nangpo pu alo, nelitum mai ingsai vek nangpo. Komantu lo ketheng ke? Ketheng abang ke neli ta tarik ta nangthan thekthedetlo. Athema laso so non ephong vet le areng keso kalilo. Amatai dolo athema nanglitum anta theklonglo, amek ban anta dolo. Amek kimi, amek ban chiklo hetlo. Neli nangkelodun chiklo throksi vet lang, chiklo throksi pen. Non ko-an lo oso ta arta ta bihek la. Class ko-an pulo non? Ini ke class KG 2 si padun pupo. Arta ko-an bak dei? Arta ke ningkan nerkep la. Ningkan nerkep la. Tangte la nanglitum la, kosonsi abirta kelong-iklo? Je nangliso aphan thengrat pu? Abirta kelong abang ke nelitum lapulo he. Inglong mati. Amatsi la pini kuno si theklonglo. Te nanglitum la birta kelong pen la oso aphan abang se lang-ik ma alanglitum? Ketheng kechok atum. Alangtum abang ke ini nelitum kevang ahut abang ke lasi kelang lang le chinidetlo sitame pu adar si theklonglo nelitum. Hospital pen haipon ave di? Hospital pon pini tang. Nanglitum aphan nanglodundet pen aphi ke ante se langpon nang yat pon nangpo chingvai pini haido ma? Nangchingvaiponlo. Mane nelitum damdet pen ke hospital pon nangpulo. Vang ta vanglo. Par ke hadak pen nangpu ke Rengphuli pulo si nangponji pu ya le he. Mane ke? Anke non abang ke dak si nangvandetlo jo. Medical College lo? Te non la non oso abang koson-iklo ante? Oso abang ke mane non abang ke asap so ke kome dolo sita la. Mane hala ketheng ahut phere-it alam mati. Oh. Amatsi ke laso ke phere po dokoklo non puta. Non puta. Arleng do-olo pulote koson-iklo? Arleng do-olo sitame hedi. Arleng do-o ta lapu pherelo. Sitame amek jangpo mati. Amek jangpo laso amek keprang ahut he. Amek kepranglo pote opai, opai nangrapdun pu lasonsi dokoklo laso. Halaso ketheng kechok ong pulo ma mate? Halaso ketheng ahut kaphere ponlo. Mane. Phere kadokave ini mas. Kaphere abang dokoklo, halaso pen kaphere amatsi he non. Oso, kaphere abang dokok. Oso pen, oso aphan nanglitum karju ahut nangchethandun ason do ma ason ketheng kechok la? Oso aphan nang ke la oso abang hedi, mane aning reset ahut nangchethan pulote lapu ho, mane ajo he. Ajo pe-oi damtha pu tho. Ma hedi, sining ta kangder, ke, tomon ta kethe arve ta kejang tho, amatsi he. Pe kecham oi damtha pulo amat, o ne ke phere ong, oi damde pusi laso so kachethak do ta. Amatsi ketheng. Aphrang phrang ketheng alam, ketheng kechok pu ta do ma? Aphrang phrang ketheng kechok pu ta nangchethan mane, chek aphang along he. Ari lapu nanat ingnang klingsi chek aphang alongsi kok dam ta. Puntik thenglo, ke chek aphang along kok dam dongsi jo jo pang thang ta enamdedetlo to laso so pha. Ha adap ketheng ansi enam pinot. Non ke ante nangli sopo aphan lapu-an ketheng kechokdet aphi se kelang aphan nangcherap-ikdun ma? Se kelang aphan abang ke la sarpi buri abang kachevang voilo he. Ta hala jintu ketheng chok abang ke? Ketheng chok abang vangve. Vangve di? Vangve. Nanglitum pen FIR pilo ma? Pi ke pidetlo. Thana lo? Pidetlo. Oh, non abang nanglitum pen kopilo kehang-ikpo ke? Non nelitum kehang abang ke lasonlo he, mane nanglitum anta theklonglo. Athema neliso la-an aduk kedo bihek pen, la-an areng keso tangdet boy lasi. La neliso keso asonthotsi, hala aphan ta, lason thakthak si nangklem pidam nangpo mate nangpaso pidam nangpo. Pusi nelitum ahin pen ning mathalo he. Karbi La, mane nanglitum la kethe keding atum do-an sitame. Law and order. Law and order aron pen nangchingvai pidam ra kangsai. Sodak pen nangsai pidam asonte neli ning chingsamji apotlo. Nanglitum la, akeso kesung pen det pen aphi hamphang asong atum dopik nanglitum kevang kahumri ason dolo ma? Mane nelitum along ke hamphang asong puta neli ke. Pini ne. Oh, kecheng ko he di. KSA atum ta nanglangdunlo. Nanglangdun apot ke bang chingsaidunlo he. Lasi dak anta nelitum kevang long. Ke Assam Police atum ta. Cheraplo. Police atum si dak an nangvan. La non la keso aphan ke, kachelang aphan ke, malo nangvan ke, dak an? Dak an nangvan abang ke, agari abang ke, police atum si nangvanlo. Jintu la areng kepaso kethengvek abangphu aphan nep ingnang-etlo ma? Thana si dolo. Thana si dolo di. Pini ke nelitum arong ke mane than nangkok lo he. Document along pen pulote nelitum arong ke pini lo, koson lo, Bepari Rongphar arong. Tame nelitum ke neli chiklemar ave mar hadi neli pai atum alongsi dokok, Borsing Teron arongsi do non la. Nang Langlokso. Nangli men ke? Neli men ke Phila Rongpharpi. La alangli ke? Sing Rongpi. Sing Rongpi di. Kelang lo. Ana duk kedo lo mati. Laso so akai angbong, mane mo charli jongsi thekser pulote, kopisi laso so nangmanpipo ne mati. Lasi laso so jongsi apu keso nangmedet, mala non keso pen nangmedet pulote, kecharli aning hang pen, aning hangtik kecharli abang ke tok dihem aso chang khorok nangpo pusi neli ning hang. Ante la non oso abang, keso aboron ke koson iklo? Keso aboron abang ke mane lason lo ho. Hala amek abang ke asap asup ke jon lo he. Sitame hala aphu abang asa-o. Ren dokok. Asa-o do ke dochet lo bon. Kaphere pon pen. Kaphere abang dokok lo. Abren abang he, komchet asonsi mandet lo bon. Non abang he di. Mane kaphere dokok lo mati. Tangte along kaprek pon nangji lason do ma doctor pen pin? Nelitum matha abang, lason lo he jongsi. Ladak biaret pute mentu tong keme pone mati jo. Lasi mesen a-doctor along nangchepon asonte nelitum nening chethepo pu ya. Kopi alongsi areng paso lo? Areng keso abang ke aphu along ta amek saide lo. Ako lason anta aphang anta aripong anta amek saide lo. Anung anta amek angse lo. Ako akeng sarpi abang ke lake theklong lap lo, sapu ta amek angse lo. Theng bang bang theng pen pen lo, avi angse lo akeng sarpi anta. Ake pani silom ke la akeng sarpi hadi keme an apot he, alang theng kebu avi kereng kevang lason lo. Mane. Ingbop etlo di? Ingbop etlo. Te non abang ke jasemet ke mesen adim alongsi mane. Oh, nelitum ke matha abang ke lapu le. Mesen adim along le nanglangpidam pu asonte pusi neli abang ke matha thik lo. Kechun thu ya lo. Chok. Doctor atum kopine nangkipu do ma, dak pen chiterek nangji mate pon nangji along kaprek. Mane nangpupe he. Nangpu ke chiterek nangji. Nangpu ke nangpupe di. Nangpupe. Tame nanglitum ahin pen jongjong si, mane mesen a-doctor mate mesen si kelang adim alongsi. Ne nangpon asonte pusi nanglitum ahin pen kachiningri ke di. Oh, neli ahin abang lapusi kachiningri lo. Mesen a-doctor along le nangponpi asonte pusi neli ke nangchiningri dun thu ya. Keme daprang aphan ya. Chok.